الحمد لله الذي تقدست أسماؤه وصفاته وتعالى في علاه، وصلواته وسلامه على نبيه وحبيبه محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ga kala damine ko na Allah subhanahu wa ta'ala to barkale. An Alla tana temene ko ma sere kelen ko Alla kara ɲimena ka sumo ɲimena ka jeño ɲimonka. An b'a fo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kaliminu ndira tina su temene an mawlu jabi kina ka ma ina Alla fa kambe sawaba ma. السؤال الأول، أخونا سيدي كاميرا كولوكاني، سؤاله: هل على ملاك فيهم محصول زراعتهم زكاة؟ الجواب: إذا بلغ الحرث النصاب تجب أن يؤدى زكاته، لا يسقطه دين ولا عدم كفاية. An kaɲi digal ba fulo fulo ya malma ke Sidi Kamara Kolokani ko ya lo maminu. E ka ci ke feti wasa sangono. Ɲa fulo de laɲini. Ko ya jawabo lo kaba, an b'a fo naam. Jaga, ni ye cige, ni ga cige fe na sara jaga kema. A ye wajibi ka jagati. Ka fo yere fanta ye jaga be di yere ma, o tabi. Ka fo ma ka jurubi la, o tabi. Ni ye cige, na sara ni saba kema, jaga ye wajibi, juru tabi, a tenga samusaka bo tabi. نسأل الله التوفيق. السائل الثاني، أخونا يوسف توغو، ما هو نصاب فرنك الصفة؟ An ga ɲi gal ba filano ya malma ke Yusuf Togo ko, sefa min b'an bolo ko hake jumano na soro mani jaga be wajiba la. Aya, an b'a fo damana hake to la, i be yɔrɔ min jateminɛ be ko kan. I be yɔrɔ min, walima i ka nafolo be yɔrɔ min. I b'a lajɛ, sanu garamu 85. N'a y'a sɔrɔ wari min b'e bolo, n'a b'o valeur bɔ, yani, ni sanu garamu 85, n'o sɔngɔ bi, n'a sɔrɔ o sɔngɔ bɛ sɔrɔ i ka wari la jaga b'e kan. Walima warijɛ 600 ani garamu 24. Bon, n'a ye jɛ, i bɛ se k'a jateminɛ san na, n'a ye jɛ, a b'a jateminɛ warijɛ la. I bɛ yɔrɔ min, i b'a lajɛ, warijɛ garamu 624. N'i ka wari n'a b'o sɔngɔ bɔ, jaga b'e kan, n'a to jaga t'i kan. N'a ye ja, i bɛ se k'a jateminɛ sanu fanfɛla fɛ, sanu garamu 85. N'a y'i ja, i b'a jateminɛ warijɛ fɛ, warijɛ garamu 624. Mais dɔnnibaaw ko i k'a jateminɛ warijɛ fanfɛla fɛ, k'o de ka ɲi. Warijɛ garamu 624. N'o sɔngɔ bɛ sɔrɔ i bolo, jaga b'i kan wala n'a tɔ bɔ jaga t'i kan. O yɔrɔ tigi i bɛ yɔrɔ min dɔrɔn, i bɛ jateminɛ yɔrɔw ni sabu tigi i bɛ taa sɔrɔ warijɛ ka nɔgɔ Gawo yɛrɛ so la ka tɛmɛ sababu kan walima o lakisi. O kuma na i bɛ yɔrɔ min dɔrɔn, jateminɛ bɛ k'o de kan. A yɛrɛ bɛ ka warijɛ feere ɲɔgɔn ma prix min na, i b'a jateminɛ o kan. نسأل الله التوفيق. السائل الثالث، أخونا موسى ساغو بابو. سؤاله: ما حكم تدخل النساء في معالجة من تأخرت عن الحمل بكيفيات يفعلنه عند اجتماعهن؟ An ga ɲiningali ba sabana, o ye an balimakɛ Musa Sago Babugu ko muso k'i dɔn ko ni maa min n'a ka bange mɛnna, a mɛnna a ma bange, ko muso b'i sen don o furakɛli la ni kɛcogo dɔ ye, i bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛcogo in kɛ. Aya, o kɛcogo in, n'o kun dɔnna, an kun bɛ se k'a mɛn, n'o ma dɔn, se ka jaabi di. Wa n'a kɛra furakɛ de, furakɛli kɔni bɛ bɛn. K'a ma furakɛ, Farake cogola min bebe, nogo sabu se ga bange fento la. Mais ni ga la ɲini mi yanto don, an se ka kumoka. نسأل الله التوفيق. السائل الرابع، بكر كولوبالي سراكورلا. قال: كنت خياطا فتركت الخياطة لأجل المرض وعندي ثياب لا أعرف أصحابها، فماذا أفعل؟ أيها الأخ الكريم، الخياط بكر كولوبالي، والمطلوب منك أن تتصدق بها على المساكين المحتاجين. An ka ɲi na galaba nana ya n balma ke Bakari Kulubali sira ko la, ko ale ku ya tayere, ma ye kalli dabila ka da bana koso. Mais finu do b'ale bolo, a tɛ finu tigi, a t'i tigi dɔn. Ko a b'a kɛ cogo di? An b'a faamu fini minnu b'i bolo, i bɛ ɲininkali kɛ. I ye ɲininkali kɛ, n'a tigi ma dɔn, i b'a saraka. I b'a saraka tigilamaw tɔgɔ la, maa minnu ta, i b'a saraka n'olu ŋaniya ye. I kan'i to yen n'i bɛ tiɲɛ. نسأل الله التوفيق. السائل الخامس، أبو بكر تراولي، Mpiyabugu. سؤاله: من أدركه الوقت في حقله على غرمان، هل يصبر حتى يجد الماء؟ الجواب: إذا كان لديه علم بأنه يدركه قبل خروج الوقت فليؤخرها على القليل فليأيس أول المختار، والمتردد في لحوقه أو وجوده وسطه والراجح آخره. An ka ɲininkali ba dorno ya n balma ke Baka Tarawele Mpiyabugu. Ko n ba misali waati y'a sɔrɔ a b'a ka foro la, mais ji tɛ yen. O yala a bɛ sabali ba fo a ka ji sɔrɔ? An b'a fɔ, n'i b'i ka foro la, normal kɔni, i man ka taa i ka foro la, n'i ye silamɛ ye, k'a sɔrɔ ji t'i bolo, o man kan. A ka ca yɛrɛ fana, anw fɛ yan, foro ni kolon ni ko man jan. Foro kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o ni ji man jan. O tuma na, i yɛrɛ b'a lajɛ, ni ji kɔni b'i ka manso, i bɛ taa saji ta. I bɛ taa saji ta. N'a y'a sɔrɔ i ni ji yɔrɔ man jan, a kɛra kolon ye, a kɛra kɔ ye sa o, i b'i ja ka saji ta. Zena, ni e yɛrɛ b'a dɔn tigitigi, komi i taara yɔrɔ min, foro janw don, misaliya la, ji tɛ yen. Bon, e yɛrɛ fɛ, n'e b'a dɔn, n bɛna ji sɔrɔ k'a sɔrɔ waati bɛ yen, i bɛ sali, i b'a yaxaru. Mais n'i tigɛra a kan, k'a fɔ tiɲɛ tiɲɛ na, e tɛna ji sɔrɔ fiyewu k'a sɔrɔ sali waati ma bɔ, o tuma na, i bɛ tɛmɛ k'i ka sali kɛ. Mais dayima an b'a fɔ, silama kɔni, i yɛrɛ b'a dɔn ko an ka furaw ninnu, a dɔw la, i ni jiw man jan. I b'a hakili to a la, an b'a hakili to a la. I t'a to yɔrɔ nasɔn, i ni ji ka t'i nɔfɛ. Ni ji ma taa, i yɛrɛ b'a lajɛ. Kolon min bɛ yen, walima kɔ min bɛ taa saji ta. Mais n'i tigɛra a kan, k'a fɔ ne tɛna ji sɔrɔ fiyewu, k'a sɔrɔ sali waati ma bɔ, o tuma e kana sɔn waati ka bɔ, k'a sɔrɔ i m'i ka farida nasi, i bɛ tɛmɛ k'i ka sali kɛ. نسأل الله التوفيق. السائلة السادسة، أختنا عائشة فوفانا بنانبا. سؤالها: هل يجوز الانحناء والقعود عند التحية؟ الجواب: يكره أن ينحني الرجل عند اللقاء بهيئة الركوع، لحديث أنس رضي الله عنه قال: قال رجل: يا رسول الله، الرجل منا يلقى أخاه أو صديقه أينحني له؟ قال: لا. قال: أفيلتزمه ويقبله؟ قال: لا. قال: فيأخذ بيده ويصافحه؟ قال: نعم. رواه الترمذي وحسنه. An ga ɲiningale ba, an ga ɲiningale ba, worna ya an balimamuso Aishatu Fofana Banaba koyalo, ne foli be ke, ki biri, i be ma mi bo ka biri walma ka siga tigi la ma ye koyalo be cogo di. An b'a fo, a koni yali do yani, ka biri ga ma fo, walma ka siga ma fo, a manka. Na kera ka biri ka ke komi rukuco ni be sali, i be birili min ke ka biri ka so hakima. O kone to. Bara Anas ka hadise ko so ko ce do ko Ala kira ma. Ala kira awa anw. An silama ni balima be be walimi teri. A be be a ka biri a foto a ka biri ayewa Ala kira ko ayi. A ko yala be be ka bolo mina ka embrasser ka sumu sumu. Ala kira ko ayi. A ko kona kuma na, a ba me ka mina na tige ye ka bolo da bolo o dun. Ala kira ko naam o be be. Ka biri me min kone do ka se ruku hakima. O de ko so, قال النفراوي في شرح الرسالة: وأفتى بعض العلماء بجواز الانحناء إذا لم يصل إلى حد الركوع الشرعي. Nafrawi to ko b'a fo, ko dono ba sara sara min be ko, Fawakihu Debani, muallifu Nafrawi. Ale ko, ko dono ba o de kuna fore di ko ka biri doni. Na ti se ruku hakema, ni be sali be birili min ke, na ti so hakema, ko be be. Mais ka biri ka so hakema, o de te be. Na na ka bo de ma. O fana tibine ko. Amma ma min sikile fana do. E sagi bolo da bolo fi ka biri, an ga nto mare foyi tora. E jole do ni sikile do. Ni ba fo a ti ɲa fi ka biri de foyi tora. Min to ye sa. A jole ti. Ka bira ye kuma bo de ka. O de makruh ye. Ka daiman shirki konte cogo be. Ni ma mi ya ke filan ka bi cogo be. An be mo hakili jigi. E man ka ke. Mais a keri لا يؤدي إلى الشرك والكفر. An ma hakili jigi. الذين يتشددون في هذا، ma minnu be geleya ke na kosobe kosobe k'a fo ka birima tebe. Ma minnu يضيقون على المسلمين, ni ba koro silamo ga kosobe kosobe. نراهم ينحنون لأمرائهم كما نشاهد في شاشات التلفاز. Ma minnu be bilen gonto la kosobe kosobe silamaw la. An b'a ye, olu de b'a kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Komi an b'a telew la, i bɛ biri ni bɛ ka ɲɛmaaw n'u ka lumaraw fɔ, i bɛ biri ye, komi an yɛrɛ b'a ye, ينحنون لهم ويقبلونهم ويعانقونهم. I bɛ biri ye, علماؤهم. ينحنون علماؤهم لأمرائهم حتى يكاد يبلغ إلى حد الركوع كما نشاهد ذلك في شاشات التلفاز. Ma minnu bɛ geleya ka ko in giriya kosobe kosobe fo dɔɔni i bɛ silamɛw kɛ kafiri ye. O dɔnnibaw i ka maaba an bɛ ye, n'i b'i ka ɲɛmɔgɔ ka masakɛw fo, an b'a ye tele la, i bɛ line haw kɛ فعلا علماؤهم. Mana, an b'a fɔ dɔrɔn, a man kan. Mais ni maa min y'a kɛ, a ti kafiriya. An b'a fɔ, an bɛ se k'a fɔ n tun, an balima silamɛw, an kana giri ka ɲɔgɔn kafiriya. Ni fɛn fitini bɛɛ la kafiriya. باب تكفير، باب ضيق. A kɔrɔnen don kosɛbɛ, kosɛbɛ. An ka hakili to yɔrɔ in na, an kana giri ka ɲɔgɔn kafiriya. نسأل الله التوفيق. السائل السابع، عمر صديق سلة، ما حكم المسرحيات؟ الجواب، المسرحيات منها الجائز ومنها الممنوع. An ka ɲininkali ba, Wurangilano ya n balma ke Umaru Sidiq Silla, ko yali théâtre kiri be cogodi. Ba théâtre minnu be bo, a do be be, a do be o be be, a do be o te be. A do be yi. Ka moxo la faamuya ko do la, ka ke théâtre ye, ka moxo la faamuya ko do ra o be be. Fe do fana be, ko do be fana te be. Ka lambiyawu, ma ɲumaw, kolu ke théâtre ye, o na ɲogono o te be. Sallallahu tawfiq. السائل الثامن، Adama Sankare, Mali أو Mali. سؤاله: هل ينبغي وطء المخطوبة قبل إعلان النكاح؟ الجواب: إذا تم العقد على المخطوبة للخاطب، حل لهما المعاشرات الزوجية، كما يثبت بينهما التوارث بدون خلاف. An ka ɲininŋale ba, segino ya maluma ke Adama Sankari Malle aw Mali. Ko yala ka kaba, mamina muso ye muso ɲina yi, tama tara, woro mina dirama, mais furma ke, ko yala bebe o cenga o muso, ko ka temeni ɲuwan ceba, o jaabi, ni woro mina, ni tama tara, ni woro mina na, muso dira, fata tara, an bora ka karsa denmuso, an b'a ɲini karsa ye, karsa den. A ye kuma fali fala ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛn kɛra kan. Muso somɔgɔw ko, an y'a d'a ma, an y'a furu a ma, wala an y'a d'a ma furunafolo ni hakɛ ye. النكاح بصيغة الهبة مع ذكر الصداق جائز. An y'a furu a ma, walima an y'a d'a ma ni furunafolo ni hakɛ ɲa, a y'a ka sariyaw fɔ. An y'a di. Bɛn kɛra o kan. O yɔrɔ bɛɛ, o ni muso min b'a bolo, a ka so kɔnɔ, a bɛɛ de ye kelen sariya la. Ni muso dira woro minana, ani muso min b'a bolo so kɔnɔ, a bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ ka bolo a n'o cɛ, a bɛɛ bɛ o ka boli a n'a ka mamina muso cɛ. لا خلاف في ذلك. نسأل الله التوفيق. السائل التاسع. علي محمود كاني، طوبى. سؤاله: ما حكم من لا يفرق في تجارته بين الحلال والحرام ويمنع زكاة ماله؟ الجواب: على المسلم أن يعلم حكم الله في المعاملات، لكن عدم علمه بأحكام المعاملات لا يسقط عنه الزكاة ولا نحكم على ماله بالحرام. An ka ɲininkale ba kɔnɔntɔnna ya, an balimakɛ Ali Mahamudu Kane Tuba ko, maa min jagokɛla don, mais nin ya halala ye sanni feere la, nin ya haram sanni feere la, a t'o dɔn, a tɛ sɔn k'a ka nafolo fana jaga bɔ, ko hali o bɛ di. An b'a fɔ a bɛ silama kan. I ka Ala ka kiri dɔn, sanni feere, baarakɛɲɔgɔnya, n'i ye baarakɛla ta, kalo sala, tile sala, o n'a ɲɔgɔnnaw, sariya ka kiri b'a bɛɛ lajɛlen na. O n'i ye jagokɛla ye, e ka jago baabu kala, ka jago masala kala, o b'i ma wajibi ye. Nin ye riba ye, nin bɛ bɛn, nin tɛ bɛn. Sanni feere la, nin bɛ bɛn, nin tɛ bɛn. N'i ye jagokɛla ye, wajibi ye k'an ka o ɲininkali kɛ k'o dɔn. Hari ma kitabu ta ka taa ka kalan yɔrɔ la, i bɛ dɔnnibaaw ɲininka, o ye wajibi ye. Sanni feere sariya caman, caman, caman de bɛ yen. O kuma jagokɛla kan k'o ɲɛdɔn, o ye wajibi ye. Ka maa min fana t'o dɔn, a dɔnbaliya, o tɛ jaga bi ka waa kan. Anw t'a fɔ fana k'a ka kiri k'a fɔ a ka nafolo fana ye haram ye, an t'o fɔ. N tɔgɔ fɔ, maa min a tɛ sanni feere kɛcogo dɔn, aya, o tɛ jaga bi ka bɔ a kan. ka fo fana be ke sabe, a ka nafulo ɲa haramu ye, an ti soko fo. نسأل الله التوفيق. السائل العاشر والأخير، علي سيسي طوبى. سؤاله: هل ينبغي الاشتغال بتعلم العلم أو بكيفية الوعظ؟ الجواب: كيف يقوم الجاهل بالوعظ والإرشاد؟ وعلى من يريد أن يكون واعظا وداعيا إلى الله تعالى أن يتعلم العلوم المحتاج إليها وأن يقوم أخلاقه قبل أن يقيم نفسه للدعوة إلى الله. An ka ɲini galaba tano ya malama ke Aliyu Sise Toba. Ko yallo ka doni ɲini folo, o de ka kawa, walima ka wajuli ke ciwo kala, o de ka ka. Ka doni ɲini folo, o de ka giri wa, walima ko wajuli be ke cogo min, ma kan ga yere bila o de dara, o jaabi, an b'a fɔ a bɛ se ka kɛ cogo di? Jahili maa min a kalannen tɛ, ale ka mɔgɔw waaju, ka mɔgɔw bila, a bɛ se ka kɛ cogo di? A bɛ se ka kɛ. Fiyonto ka je sarada la ka e polisi ye, ka jɔ mobili tugu ye, a ye taa yen fɛ, a ye jɔ yan. Fiyonto bɛ se k'o kɛ? Polisi minnu bɛ sirabaw dɔw la, i bɛ siraba yuduruna almurura, i bɛ mototigiw latɛmɛ, aw ka jɔ. Fiyonto bɛ se k'o kɛ ba? O kɔrɔ de, jahili se ka kɛ waajulikɛla ye cogo si. Ni waajuli ka di i ye, i bɛ kalan. Kalan fana tɛmɛnen kɔ, i b'i jogo tilen. K'a fɔ k'i yɛrɛ bila waajuli dara, i b'i ta kɛ maanen de ye. Komi o de tiɲɛni ka bon an ka jamanaw na kosɛbɛ, kosɛbɛ. Maa min kalannen tɛ yɛrɛ kɛ waajulikɛlaw ye, waajuli tɛ. يقعون في أعراض الموحدين، لا يسلم من لسانهم عالم أو عابد أو ولي أو زاهد، يقعون في كل واحد، يقعون في زيد تارة وتارة في عمرو وتارة في هند. O do maa minnu nga taabolo y'o ye, kalannen tɛ k'i bɛ waajuli kɛ, o de bɛ, olu de bilalen bɛ ka mɔɔw nɛ ka diina ɲaami mɔɔw bolo, ka mɔɔw kun fɔ ɲɔgɔn na, k'i ta kɛ maaɲuman nɛni, silaman nɛni ye. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. An b'a fɔ dɔrɔn, n'i b'a kɛ waajulikɛla ye, i bɛ kalan fɔlɔ. Jahili tɛ se ka waajuli kɛ cogo si. I bɛ waajuli kɛ ni fɛn jumɛn ye? I b'i ta kɛ maanen de ye dɔrɔn, maa lebu, ka mɔgɔ dɔgɔmaya. Jahili ka waajuli o de ye dɔrɔn. نسأل الله التوفيق. Ɲininkali min dira o ye nin ye, Ala ye jaabi min nɔgɔya nin ye. N'a bɛnna sawaba ma, ومن فضل الله وكرمه. N'a kɛra o tana ye, فالإنسان محل خطأ والنسيان. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, a ka bɛn sabati silaamaw ni ɲɔgɔn cɛ. A ka bɛn sabati an ka jamana in na. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, gɛlɛya min b'an ka jamana in kan, yara k'Ala ka gɛlɛya in wuli. An bɛ gɛlɛya min dɔn, an tɛ min dɔn, Ala k'a bɛɛ wuli. Ala ka bɛn sabati. Hɛrɛ min bɛ jamana, Ala k'a sabati. Hɛrɛ min yɛrɛ fana tɛ yen, Ala ka hɛrɛ in nati. Ala k'an ka jamana, Ala k'a taa ɲɛ. Ala k'an ka jamana, Ala k'a taa ɲɛ, Ala k'a taa ɲɛ. Ya Rabbi. Ala ka silamɛya jida, Ala ka silamɛya sabati a ra. Silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ka bɛn don i ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka silamɛw dɛmɛ. أينما كانوا. Maa minnu b'a fɛ ka ko lase silamɛ, ka tɔɔrɔ lase silamɛw ma, ya Rabbi, Ala k'i tigilamaw maloya, Ala k'i dɛsɛ. An ka Mali in fana. Maa ma n'i bɛ tɔɔrɔ ɲini ka tara an ka jamana in ma, n'o ye Mali ye, ya Rabbi, Ala ka ko lase a tigilama min b'a ɲini an kɔ. Alla ka yafa ma, Alla ka labo ɲi. An ga ma min be tungana, doni ɲini, wari ɲini, mako wara ya Rabbi, Alla ka bele jele deme. Wari ɲini baw, Alla ka wari cama ndi gerjegela. Doni baw, ma min ta doni, doni nafama, doni noroma, doni ma nafa jella ya Rabbi, Alla ko cama ndi ma. An ga suminu yango lara. An ba ila Allah subhanahu wa ta'ala fe. A ka yafi ma. A ki hine. Min be do kono ya Rabbi, an ba ɲini fe. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ka digu nguli. Min be hera la ya Rabbi, ka hera, ka dume. Ka dume ka do faraka. Ka yafa an yere ma. Ka yafa. A ɲo ko jugu minu ko ya Rabbi, an ba ɲini fe ka yelma ka ke ɲuma ye. E ɲuma minu ga an ba ɲini ko jidi jida kata. أنت على كل شيء قدير. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به من جنتك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم أحسن عاقبتنا وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.